الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى صدق الله العظيم Muhterem ve aziz cemaat! Oquğan ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge ayta, dey, siz dünya hayatını ahiretten daha üstün köresiñiz. Dinimiz bizge ögrete, bu dünyanen öbür dünya arasındaki farqnı ayta, bir deñizin çetine keliñiz, parmağınen suyuna tiyiñiz, parmağıñızda qalacaq ana bu ıslaqlıq, bu dünya hayatıdır. O bitmegen deñiz, okyanus, öbür dünya hayatıdır. Lâkin biz bunı unutamız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ soñ nasihatlarından birisi edi bizge. Ayta edi, Men qorqmayım, menim ümmetim şirke tüşecek dep. Amma qorqayım ki, dünyanıñ arqasından ketecek dep. Ve biz de bunları unutamız. Çünki bizlerge dünya yahşı körüne. Hazreti İsanen bağlı bir mesele bar. Aytalar ki, dünya güzel bir apay şeklinde bizlerge kele ve onen nişanlanamız. Başlaymız onıñ üstüne bütün yahşılıqlarnı alıp da böyle ediye etmege. Evlerimiz, arabalarımız, malımız, mülkümiz, episi dünya içün. Lâkin bu dünya bizden evel daa nice insanlarnen Nişanlanğan, lâkin hiç kimsenen nikâhlanmağan. Dünya kimsege qalmaz, ağalarım. Bunı unutmamaq kerekmiz. Lâkin biz hayatımıznı boş şeylernen uğraşamız. Bizge fayda ketirmeycek şeylernen ve aslında bizge zararlı olğan şeylernen vaqtımıznı yoq etemiz. Bu nişan meselesine keldik ya, mına bizim qıymetlerimiz haqqında aytmağa mümkün. Yaş balalarımız tüşüneler ki, evlenmeyler, qayda eñ güzel qızı tapayım dep. Güzellik keçicidir, ağalarım. Qızlarımız bekleyler, bir kiyev kelsin, evi olsun, arabası olsun, parası, mülkü olsun dep, bunları tüşüne ve evlenmey. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Dört şey içün evlenilir, e, onlarnıñ arasında güzellik bar, soy-sop bar, mal-mülk bar, amma asıl olğan nedir? Dindar olmasıdır. Mına şu dinni bilmesidir. Yoqsa başqa türlü bir tek vaqıt coytalar ve eñ soñunda da keç yaşta evleneler, öz vazifelerini yerine ketirmeyler. Çünki Bütün qızların, anaların birinci vazifesi, tabiy ki, dünyağa nesil ketirmek, balalarnı östürmek, yetiştirmek. Balaların vazifesi, vaqtı boşqa alıp da internetin başında oturıp saatlercen oyun oynamaq degil, alıp da oqumaq, özüni keliştirmek, Vatanımız, milletimiz, ümmetimiz, insanlıq içün faydalı olmağa tırışmaqtır. Babaların da birinci olğan vazifesi, sadece dünya peşinden çapqalap da, e, sadece dünya içün Çalışmaq degil, alıp da o bir dünya içün de çalışmaq, bir şeyler hazırlamaqtır. Çünki aytqanım kibi, epimiz bu dünyadan ketecekmiz. Onıñ içün boş şeylerge göñül bağlamamaq kerek. Hazreti Ebu Bekir bir kün yolda kete. Ketkeni vaqıt, baqsa, eki tane balaçıq öz aralarında qavğa eteler. Talaşalar. Kele bunlarnıñ yanında ayıra dey ki, ne oldu? Onlar deyler ki, ya emce mına taptıq bir tane ceviz, bilesiñiz o taraflar çöl, sahra, bizde mında Allağa şükür ceviz degende hiç kimse onıñ içün qavğa etmez, amma anda balaçıqlar körmegen şey içün qavğa eteler. Hazreti Ebu Bekir dey ki, onıñ içün qavğa etmeñiz dey, şimdi men siziñ çaresini taparım dey onıñ. Ala bir taşnı, parçalay Cevizni, tüşüncesi ne? Bir yarısını bir tanesine, ekincisini ekincisine berecek, qavğa bitecek. Amma onı parçalağan vaqıt, baqşa, baqsa, içi boş, ağalarım. Onıñ içün de bizim de mına şu dünyada, mında oturğanımız vaqıt, camiye keldik, laflarımız odur, budur, ne bileyim, bütün o meseleleri qarıştıramız. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı? Dey, Ey, iman etkenler, ya hayırlı söz aytıñız, ya da susuñız, indemeñiz. Çünki aytacağımız laflar alıp da bizlerge bir qıyınçılıq olacaq o bir dünyada. Quran-ı Kerimde Allahu Teala ne ayta? Ya eyyuhellezine amenu la tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman etkenler, sizni ne malıñız, ne bala-çağañız, ne mülküñiz Allahnı zikir etmekten alıp qoymasın. Onıñ içün mına şu camiler zikir yerlerdir. Alıp da o boş vaqtımıznı biz boş laflarnen degil, Ana o qaytacaq, böyle olacaq eken, öyle olacaq eken. Yoq, ağalarım, bu biznen bağlı degil. Biz, müslümanlar, qaderge inanırmız, hayır da, şer de Allahtan olğanına inanırmız. Biz vaqıt coytmaymız. Çünki keçmişimiz, alamız bir fotografiyanı, baqamız, sanki men o degilim endi, unuttım ya o vaqıtları, esimde de yoq. Kelecegim belli degil, belki mına mından tüşkenden soñ can berecem. O zaman mına şu an bar, mına şu yaşayış degen anımız bar, onı da hayır içün, güzellik içün qullanmamız kerek ki, alıp da bizim amel defterimiz o bir dünyada, ağalarım, boş olmasın. Onıñ da tek çaresi bar, Hazreti İbraimni hatırlañız, küneşke baqtı, ayğa baqtı, ayğa baqtı, kördiñiz onı, bilesiz o meseleni, ve dedi ki, bunlar menim Tañrım degil. Tañrımız nedir? Allahu Tealâdır. O, soñsuzdır. Eger biz köñüllerimizni Oğa bağlasaq, o vaqıt er şeyni, ağalarım, qazanırmız. Onıñ içün bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Çünki Allahu Tealâyı tapqan er şeyni taptı. Onı coytqan er şeyni coytqandır, muhterem cemaat. Onıñ içün biz istesek ki, Allahu Tealânıñ yanına barğanımız vaqıt bankrot olmayıq, Defterimizde bir şey olsun dep tüşünsek, mına malımızı, mülkümüzü, vaqtımızı eñ hayırlı şekilde qullanmamız kerektir. Camiden keçkeniz vaqıt, eger camilerimiz boş qalmaycaq. Anda keçkeniz vaqıt bir qutu bar, o boş qalmaycaq. O vaqıt, o bir dünyağa barğanıñız vaqıt, inşallah, hem mizanda, hem amel defteriñiz de hayırlarnen, güzel işlernen tolu olacaqtır. Allahu Teala bizlerge eñ hayırlı şekilde alıp vaqtımıznı yaşamamız, eñ güzel şekilde Allahu Teala'nıñ bergeni nimetlerini qullanmamız içün bizlerge yardımcı olsun inşallah, nasip eylesin. Kerçekten asıl olğan yurtnı, asıl baracağımız yerni, soñsuz olğan o güzellikleri bizlerge hiç bir vaqıt unutturmasın inşallah. O bir dünyada da Özüniñ qarşısında, Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ qarşısında da cümlemizni utandırmasın inşallah. Haqqımızı elâl etiñiz. Elâ inne ahsanal kelâm ve ebleğal nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm, bismillâhirrahmanirrahîm. İnne dine indallâhil islâm. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyih, feqale azze ve celle min qailin muhbira ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ Muhammed kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil arbaati hulefâi seyyidinâ Ebu Bekr ve Ömer ve Osman ve aleyhi اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك السميع القريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge yahşılıqnı, adaletni, ihsannı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü fuhşiyattan, yamanlıqlardan, çirkin işlerden bizlerge onları yasaq ete. Tüşünip ders alayıq dep bizlerge ögüt, nasihat bere.